Sij hawm no ces tej txheeb tej ze los kuj tuaj tag lawm los yog thiab na. Tshuav tus pov tsis tau tuaj lawm xwb. Ntawm no yog qhov chaw tab tom suam nqaij na, qhov no na. No yog qhov chaw suam nqaij, suam nqaij txhauv nqaij na. Ntawm no yog nqaij npuas na no na. Ntawm no yog qaib hu plig na. Qhov no yog qaib hu plig. Lauj kaub na, lauj kaub qaib hu plig. Qhov no yog hauv tsev plig na. Tam sim no ces tab tom hu plig lwm ob nawb. Tam sim no ces tab tom khi, niam tais ntsuab lauj, khi nraug vauv lauj, khi phij laj lauj. Tam sim no na, khi lawv tes tag ces peb yuav sawv kev mus nram yawm txiv lawm na, cov phooj ywg na, nej caum caum qab saib mus na. Tus no na, nraug vauv, tus no yog nkauj nyab, tus puag tom no yog niam tais ntsuab na. Ib pliag tos tub ib pliag tos ntxhais na, lawv ntuas. Sij hawm no ces kuj yeej yog hais tias peb sawv daws kuj khi plig tag lawm na, sawv daws kuj yeej khi plig tag lawm ces sawv daws kuj npaj yuav tsa mej koob sawv kev los yog hais tias yuav tsa mej zeeg no na. Sij hawm no ces peb yeej yog khi plig tag, tej niam tej txiv lawv los lawv kuj sawv tsum tag lawm tab sis tseem yuav rov qab los zaum tsum dua na. Tseem yuav rov qab los zaum tsum dua ces tseem yuav rov qab los Uas peb kuj khi plig tag lawm ces cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj nyob nram zoov no npaj peb yuav noj tsum mov uas peb yuav mus nram yawm txiv lawm na, cov phooj ywg sawv daws. Nej kuj ho caum kuv thiab kuv mam li ho yees ua ntu zus rau peb sawv daws tau saib na cov phooj ywg sawv daws na. Sij hawm no ces sawv daws kuj yuav los txhawb plig na, yuav los txhawb plig rau no nkauj nyab nraug vauv na, los yog hais tias los txhawb plig rau tus tub tus nyab na. Tej muam tej yej los laj yej ceb tau tau kom rau los tias nyob li cov niam cov txiv los tias kwv tij laus neeg na nyob hauv zej hauv zos no na. Sij hawm no ces tab tom tuaj noj su na. Sij hawm no mej koob thiab lwm mej koob nkawd tab tom sib thib na. Tab sis kuv yeej phaj los tab sis kuv nyiam qhia no muab coj tuaj qhia kuv na. Yog ces npais xwb, npais mas koj nyiam npais los koj nyiam li cas los nyob ntawm koj xwb, kuv tso rau koj ua li cas yuav ntawd xwb. Koj hais li cas yuav ntawd xwb. Npais los tib nqe lus, tseem ua li cas los yeej txawm li cas los tib nqe lus. Tam sim no peb tab tom yuav tuaj noj su na. No yog mej koob na, no yog lwm mej koob. Ho Phij Laj yog nyob qhov twg? Phij Laj nyob pem no. Phij Laj tus nraug tshaj plaws no Phij Laj. Cov ntsuag thiab nkauj nyab thiab nraug vauv nyob ntawm no na. Niam txiv xeeb teb xeeb chaw, tswv luaj tswv av, tswv roob tswv hav, teb chaws Nab Nyos li teb chaws nawb. Hnub no peb tuaj ua tshoob ua kos nawb, luag tias luag tuaj mus ua koob ua loo ua lag ua luam, luag noj luag tsis hu, luag noj luag tsis hlais. Hnub no peb tuaj ua tshoob ua kos nawb, peb tuaj luag tias peb noj peb yuav hu, peb haus los peb yuav hlais. Yuav hlais luag tias dej hlais cawv hlais dej hlais mov nawb, yuav daus nyob li hais tias peb noj ib diav peb yuav daus ib diav pov rau luag tias nraum toj nraum kev. Yog nej los nrog peb noj peb haus peb mus ua tshoob ua kos nawb, yuav tsis pub luag tias kooj sia kab zoo los thaiv peb kev nawb. Peb noj ib diav luag tias peb yuav daus ib diav luag tias pov rau luag tias nraum tej me yam kab peb mus tshoob ua kos nawb, tsis pub luag tias nej tso kooj sia kab zoo los thaiv peb kab nawb mog, yuav nrog pov hwm pov yawm peb tshoob ua kos kom nkauj nyab nraug vauv nrog peb raws qib qab. No xwb na me nyuam. Ua no lawm, Phij Laj, koj muab ob tug cib pob rau ua nyab nraug vauv na. Nej plaub leeg ces cia li pob mov los nyias tuav nyias pob mov. Nkauj nyab nraug vauv, niam txiv yog hauv no na, niam txiv tseem nyob hauv tsheb no na, niam txiv yog na. No no no, no no. Tshav kub thiab na, tshav kub thiab ces peb kuj yog tuaj noj su ntawm no na. Tsis tas li ntawd los me nkauj nyab nraug vauv los yog niam tais ntsuab yam na. Chim qhov cawv tuaj ces quaj thiab no na. Ces qhov txoj kev cai peb mus txog tod lawm no ces niam tais ntsuab na, txog tod yog tias thaum peb haus cawv txog lub cawv zeem, lawv zeem peb tso cai lawv zeem ob leeg. Tab sis kuv qhia koj niam tais ntsuab tias lawv zeem yus na, txiv neej mas siab muag muag. Ces yus hais tias yog koj hais tiag tiag li koj hais yom, yog koj nyiam kuv tiag tiag no ces koj pab kuv haus kiag no ces.